voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Khuangchawi Thla ti hla kha guitar fingerstyle in perna kan zir ho le don ni he hla hi karam play chuak masalenga kan zir tur chin ho hi chuan step by step in perna kan zir ho le don ni sabera chuan C kha kan metanga chuan khami C akhan kuzung te in first string third fret kan belanga chuan khami fifth string le first string kha kan tiri du nanga rolina chuan leng zong te kim hlim na ber tikhan leng zong te hlim na akhanin fifth string ne kan ti dun leng na ber tikhan leng zong kan tiri lenga chuan ve kan tiri lenga fifth fret kan slide ta tikano leng zong te lim na be tikano chuan eta fourth string third fret le first string fifth fret kan tiri duna tikano kana kalanga de dajon tin kalle first string fifth fret jang khanin third fret kan va slide phaya chuan first string first fret khan kan pull off ang third fret jang khan khana khan we kha double chain na khana do chen ten kal le khan sabera chuanin first string third fret vai khat chuan fifth string third fret le first string third fret kan tiri dun le chuan third second third na zui lenga kana vai khata bul kan ti lenga chuan adot le chun tin kal lenga pile puwang ti level kanta pi akhanin first string third fret le fifth string third fret ka kan tiri du nanga abak chu first string char pile puwang la ya khan heta 7 8 na khanin first string 8 fret le sixth string 8 fret ka kan tiri du nanga kuzung pun kan met theya kuzung pun kan met theya tikana pile puwang chuan hetlai 8 fret kan tirik zo khan third fret kan le lenga we khat kan tir leng na kan pile puwa lai pon kan ada da jong ten kal leng ani kana first string open le fourth string open kan ti du nga chuan first string rik chi khanin kan open roll khanin kan hammer on pull off ang first string first fret khan tikana jata kan pull off lenga second string third fret chang first fret tikana chuan second string first fret chang khan third fret kan va hammer on leng tikana tinakal leng kan sixth string third fret le second string third fret kan tiri dun leng
na ber Khuangchawi Thla hi ti chang khan Tlai ni china ka soi maya tlai kan ti zo tlai kan balet khanin voi ka kan ti ri zo kha kan pull off ti khana jan ni china ka soi zo ta kami khana zui le mai anga kan ti chalanga bul changin ador lea chuan hemi po hi first line a karon soi zo tak ni khain ang renga tin a khalanga leng zong te hlim na ber Khuangchawi Thla hi tin a khana kal dan le nang vek chuan a last line chu tlem dang lam le tin a kalanga sabera chuanin 4th string 3rd fret le 1st string 5th fret kha kan tiri du nang angai bokin tikhan 1st string 5th fret atang khan 3rd fret kan slide thanga chang kan pull off ang 1st fret tikhan na chuan 1st string 3rd fret a vai khat chuanin kan tiri lenga 1st string 3rd fret kha chuan 6th string 5th string 3rd fret na kan tiri dun ve to anga first string open so 6th string 3rd fret le 1st string opening kan ti du nanga so first string open ari like khanin 1st string 1st fret a han hamaron pull off kan ti lenga tikhana chuan ta hian 2nd string 3rd fret atang 2nd string 1st fret a kan pull off ang tiang kan pull off ani chu chuan 2nd string open chuan 6th string kati 2nd string 1st fret le 5th string 3rd fret kan tiri dun le ana chuan a top kharnan a verse top kharnan kan tin ka tiang chuan 3rd 2nd 3rd na kalanga nuwa 5th 3rd 2nd 3rd na verse chu kalang vai khat mong chang kan play chola chinanga na verse chu kalanga chu na chorus a first line chu tina kalanga tikhana masabera chuanin 8th fret 6th string le 8th fret 1st string ka kan ti du nanga chuan tikhan kan tianga tikhan chutin chu tilai khana bassline kan tilanga ba kha chu 1st string ave khana chutin za le tikhana leng 7th fret alet zone kan slide phenga chutin zaleng tikhana chuan zong akhanin 6th string 3rd fret le 1st string 7th fret kan ti do nanga tikhan zong ten kan tianga chutin zaleng zong ten akhanin
hetlai ri grol kan ta khanin hetlai first string 7 fret ang khanin 5th fret kan slide thlang kan ti chalang to changan ti khana mong changin tinakal liang eng moi lomin ano masabira chuan in first string 5th fret le 4th string 3rd fret kan ti du na eng moi khanin 7th fret khana chuan in 8th fret vai kan chuan in ari grol khanin 3rd fret kan le khana eng moi lom min chuan hetlai kan le khanin 5th string 3rd fret kan ti du na kan bu chuan na chuan 3rd 2nd 3rd ti khana zum le chuan a dot le chan tin kal leng kan mani chai lai di run ti khania tiana ama sabera chuan in first string 5th fret vai kan metanga chuan 4th string 3rd fret na vai kan ti lenga first string ka ti khana mani kan tianga chai lai ti khania ta 3rd fret kan vele lenga 7 and 8 chang 3rd fret chuan vai kan ti dun lenga 5th string 3rd fret le 1st string 3rd fret ka chuan 1st string kan open na kana ti khan tu chang the chorus kan play le chinanga ayang daw tho khanita 4th string open le 1st string open kan ti du na chuan 1st string ari grol khanin 1st string 1st fret hamaron pull off in kan teleng halanga chuan 2nd string 3rd fret le 3rd fret chang khan 1st fret kan pull off chuan kan hamaron lenga 3rd fret avek 2nd fret avek khanin kati 2nd string avek khan 3rd fret first fret chang kan hamaron ani chu chuan 6th string 3rd fret le 2nd string 3rd fret khana chuan ta chuan leng zong te kim lim na ber Khuangchawi Thla hi ti kha kan play le po hi aversa achang tober na kha atlar tober na kha nang le kana kal le mul changi no ole khati song kha tun chuma kan zir thei chun isela beginner stand chun har do mai thei ku jung te man na te tama wang khan ku tang te na ve du emma masela in play tama in ku te lo exercise nun kha chuanin finger stretch vel kha nang manin in ol samphanga in lo ziranga in lo thiam ngai anga chuan ale peka fingerstyle san thar ne kan in hula cheu don nia khongai takin ka channel hi mi lo like in mi lo subscribe vel cheu don nia in zawai in mang chale vek ule